Тааттаҕа бу күннэргэ улуустааҕы дьахталлар форумнара буолан ааста. Манна улуус бары нэһилиэктэриттэн кэрэ аҥардар мустан истиҥ кэпсэтиини олохтоотулар. Сиһилии Ольга Тарабукина кэпсиир. Дьахтар или эйэни норуоту түстүүргэ төһүү күүс диэн ааттаах улуустааҕы дьахталлар форумнарыгар бастатан туран нэһилиэктэринэн быыстапка тэрийдилэр. Манна кэрэ аҥардар түмсүүлэринэн да, биирдиилээн да хас да сыллааҕы оҥоһуктарын дьон-сэргэ сэҥээриитигэр таһаардылар. Нэһилиэктэргэ холобура араас үчүгэй идэлээх кырдьаҕастар да бааллар, эдэрдэр да бааллар. Олор маннык куруутун түмсэн бэйэ-бэйэлэрэ уопут атастаһаллара буоллар үчүгэй буолуо этэ. Быыстапка кэнниттэн улуустааҕы дьахталлар сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлэ Марфа Аммосова 5 сыллааҕы үлэни-хамнаһы билиһиннэрдэ, инники былааннары торумнаатылар. Нэһилиэктэртэн бэрэстэбиитэллэр тахсаннар санааларын эттилэр. Марфа Томьяновна кытта уонна Светлана Ивановна кырдьаҕас сэбиэттэрин кытта отой биир симтээхтик үлэлиибит. Дьаһалта иһинэн кэлэр биһиэхэ аҥардас советник эрэ буолбакка, биһиттин тутуһаннар кини биһи манна дьоммутун таһаарарбыт эмиэ сүрдээҕин өйүүллэр диэн. Бу курдук барыта 14 нэһилиэктэн 110 кыттааччы мустан 14 дьахталлар съезтэрин көрсө 10 киһилээх делегаты итиэннэ улуустааҕы дьахтар сэбиэтигэр саҥа састаабы таллылар. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.